herbyggið, 300 sigur í dag, hvað fannstu leikinn? Fannst það bara góður, ég meina, mér fannst við bara að spila mjög vel og bara góður allan leikinn og vorum yfir höndun allan leikinn fyrir utan, hérna, við sköpuðum sem sagt tvö hörku færi þannig að kannski eitthvað sem við höfum bæta, Gunni varðið mjög vel tvisvar en annars fannst við að vera sterkari í aðlinn bara allan leikinn Þetta kerfið sem eru að spila 3-4-3, hvernig finnst þér að vera að koma út úr í? Bara mjög vel, við erum alltaf búin að vera að spila allt tímabilið þannig að við erum bara að koma mjög út í því og hvað skiptir sem við spilum að þá bætum við okkur í því þannig að þetta bara gott að gera eitthvað nýtt og hérna, við höldum þessu áfram með þetta virkar Skoski miðjumaður, ertu ekki hörku leikmaður, haft maður úr síðanum? Jú, mér finnst það bara mjög flottur, hann er bara búið að vera góður stígandi í honum frá fyrsta æfingu og sérst bara í dag að þetta er hörku leikmaður og sérstaklega velkert hjá honum í markinu hérna, tölti sig hjá honum og finnir sig, þannig að þetta er hörku leikmaður Heyrðu, takk